Bwa mbere uri kurabiraba, urabona neza yuko umengo ni nk'umugambwe umwe uriko uragira campagne électorale bigaragara mu gihugu cose. Urabona ko umugambi uri ku butegetsi, wobona yuko umengo niwo uriko uragira campagne mu gihugu cose. Murabona yuko kw'iyindi migambwe hari ikibazo kabisa, kandi biboneka, bice bigaragarira no muco bita accès aux médias publics, mu ma médias, mu binyamakuru cane cane vya leta, niho uca ubibonera. Biriko amakuru, uca ubona neza yuko ahanini n'umwanya bawuha, ikibanza bagiha n'umwanya bawuha umugambi uri ku butegetsi. Ico ni ikintu kiriko kiragaragara. Turiko turinjira ahubwo nko mu mugambwe, turavye abazi vya kera nyene, umugambwe wabona ku mateleviziyo canke n'iki, umengo nivyo turiko turasubiramwo. Ubugira kabiri ni uko ari amatora, ari imyiyamamazo iriko iraba nkuko womengo ni amatora y'umukuru w'igihugu. Urabona n'umukuru w'igihugu ari muri ayo matora ko hose, abashingamateka bisanzwe umutora, abashingamateka hagiye igihambaye n'abashingamateka bategereza kubiperezanta imbere y'abanyagihugu, nubwo bari ku ma listes, navyo vy'ama listes tutarabivamwo. Abadepite nibo biperezanta, hari députation, bakaba perezanta ama CV yabo n'ayahe, bamaze iki, bashoboye iki? Umushingamateka arabikwiye, ashoboye iki? Abo azoserukira uwo munyagihugu afise mandat national, ntafise mandat y'umugambwe. Umushingamateka kandi birazwi, ntaserukira umugambwe, ava mu washaka mu mugambwe, mugabo ni mandat national. Kugira rero tureke bimwe vya corruption institutionnelle, usanga inzego atakanovera rugifise, abantu bakimira tuti: mbega ayo mafaranga bahembwa n'ibiki mu ma budget ya leta, ariko amara iki? Amateka aza kuboneka ati: ni jewe, je namaze ibi, nkora ibi, nagize iki, kandi mbona ko nobaserukira neza mu migenzo yanje, moralité mfise niyaba. Hanyuma ntuze bakatubwira tuzoja ama commissions d'enquête, tubarabire iby'ibiturire, tubarabire igituma igitoro kitariko kiraboneka. Akarenga tuzogacungera gutya, ibi byo gupfungira abantu ubusa, tuzoja mu ma prisons, tuzogira gute? Ibikorwa remezo, ama infrastructure, tuzobikurikirana. Ama services sociaux, indero, ivy'ubuvuzi, donc umushingamateka no kumva neza ico ajejwe. Nayo amatora agumye gutyanyi, ubona umengo ni umugambi umukuru w'igihugu bagira gute, uca umengo ni amatora y'umukuru w'igihugu. Mbere ucutanga kubwira tuti: none boyaba yatandukanirije iki ay'umukuru w'igihugu n'ay'abashinga amateka? Mu 2020 tuzoba dusubira tugira ibi, muzosanga ari amatora ameze gutya nyene, umukuru w'igihugu azoguma atembera gutya nyene, n'inama n'umugambi gutya nyene. None bizoba bitaniye? Ugaca uraba rekuyi y'amatora, imiliyaridi 70 hafi budget ya CENI, utavuze umwanya abantu abakozi ba leta baca bata bagakurikira ivy'amatora, abanyagihugu baja ku mirimo iki? Ni ama budget y'imiryango, usanga bavuga uti cotiza asubira amatora, murazi ngene avuna. None amatora umengo arasa, atakanovera abantu bumvamwo mu itandukanirizo. Bariko baribaza ahubwo. Ica gatatu, ikoreshwa ry'imodoka za leta muri campagne, ibyo byo urumva inyishu yavyo ntiyigera iboneka, ariko vyamye uko biravugwa. Uvuze imodoka za, ni ukuvuga yuko n'ibitoro bishobora kuba ari ibyo bitoro ku budget ya leta, mu gihe ugasanga seti abantu ushobora gutandukanya budget y'igihugu na budget y'umugambwe uri ku butegetsi. Ibyo ni bimwe rero byo mu mugambwe vya kera twaribwo muri porona iprona, nta tandukanirizo. Ugiye muri logistique, baravuze bati bimwe vy'ama plaques ku gitoro babikuye, barongereza ama quotas. Mugo urabona ko n'ubu abantu batamenya ati tuje he, tunywere, tugire gute, bagumana ibibazo. Ico gituma n'abaja kwiyamamaza mu nyishu zo gutora za mbere n'ikibazo c'igitoro. Ntabyo kuvuga ngo ibindi bintu, ngo uzubaka, twubaka ibyo biri byo kubaka, wewe udukeneye igitoro gikwiye mu gihugu. Ni 25 millions de litres par mois, presque de 25 millions à 30 millions. Izo si nyinshi uravye ibindi bihugu ico bikenera. Hari ibihugu bikenera n'imiliyoni 500 vy'igitoro de litres par mois. Kaye noneho ingorane Abarundi bafise, tureke kuza barabangura ngo bigomba kubaka. Hari ibintu dushaka gusubwira Abarundi: uwo munyepolitike ariko ariyamamaza, tugifise réserve de change, nukuvuga amafaranga ari mu bubiko y'Ibanki Nkuru y'Igihugu atarenze indwi 2 kwinjiza ibintu mu gihugu, aho ntuze kuvuga ngo hari ibintu bishobora kubakwa by'igitangaza, ntibishoboka. Iyi inflation ya 40%, inflation, ibiciro biduga kuri 40%, kurenga 10 honyene ibindi bihugu biba vyamaze gutabaza. Mbwa 40% n'ibisa nta n'uco banabivugako. Aya madeni 60% y'umwimbu mu gihugu, ata nivyo turiko turakora vyo kugwiza umwimbu. Aya mahera agaciro abagwiza atunga, investissement direct étranger atayahari. Amashirahamwe ya leta n'amashirahamwe menshi urana amadeni afise, hara kuvyerekana. Amashirahamwe menshi za baro zirahungabana mu vy'ubutunzi, uravye ingene ziriko zirakora, ku buryo n'ejo n'ubuzi bushobora kubugwa, agashomeri tuba kakiyongera. Utavuze rero vya économie fragile, ni ukuvuga hariho ibigo bikota ubutunzi bw'ibihugu, ashobora tuti igihugu coraronka n'ideni, ubutunzi bwacu bwifa cosubiza n'ideni, ukarindira uvuga ati uguha ideni kabura. Ivyo ni ibibazo dufise kandi biteza gutora inyishu. Uja kwiyamamaza ntuba ngo hari ibintu ushaka kubakwa. Turacafise ibibazo vyangombwa bikomeye, tutavuze rimwe vy'umwimbu ku nyagihugu vya PIB, vyo kiri munsi ya 300, turi presque abanyuma. Ntuze ibi tuvuga ati vya diplomatie sous régionale, aho barakeneye imigenderanire y'ibihugu, bitandarize, batembere hose, bagire gute. Hanyuma ikiri twovuga ni ntuze ni ibijanye nuko ibi tubona ko umugambi uri ku butegetsi umengo hari aho twumvise ngo ushitse ngo amasoko gwarugagwa, iki, ngo amabutike, ngo abajije ngo bagaca bugara. None abo bantu mankaganye bahomba uwo munsi, abantu bose ntubaba buhembwa bari mu mugambi, mankaganye bahomba umuntu, amakori ari gutozwa, ari kwinjira mu makomine. None n'abandi uzobagirira uko, nimba ari urunani rw'Abarundi ba bose canke uwundi mugambo canke uwundi uje, bazoca bugara amasoko canke niki? Urumva nivyo n'ibindi bibazo ukibona ko ingene tugikora politike kabisa biracagoye, kandi ibi tubifata minenegwa, arivyo biboshe igihugu cane. Kumena iyo migozi biracari ikibazo. Hanyuma ikindi rero, hanyuma ni ico tubona ni impunité des abus. Ubu uriko uravuga ngo hariya ngo bataye amakarata abantu, bateye ubwoba abantu, umva ku ma réseaux sociaux, ukumva hari abantu bamwe mu mugambwe uri ku butegetsi uriko baratera ubwoba ngo muragira ukuntu ku mugabo, bakavuga ngo hari ututageze mugabo, kugira urindire ati enquête yahanywe, urarindira ukabura. Urumva rero naho ni kwatera imbere, naho ni ukwatera imbere, si ukuza ngo umushikiranganji w'intara ko turashimye yavuze ngo hari utage, none ubutungane bwaciye bubikora kwiki? Cyo rero iyo ari nk'abatavuga rumwe na leta agize bene ibyo, uza wumva ngo urumva ni ikibazo. Na leta nibishire mu kibanza c'abandi. Impunité des abus, ntawe utazi yuko hashobora kuba utuntu tutagereza amatora tukubona, mugabo habaye kudahana naho rero urumva ico ari ikibazo kwera. Tuvuga tuti none leta ni partialité étatique tugumamwo.